Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Вуоно ар сярысь тупен-тупен но радызъя мултэс кылъёстэк. Тазьы вераны луэ Элькун тӧролэн туннэ лыдӟем докладэз пумысен. Нош Орловской черкогуртысь улӥсьёслэн ёросцентразы Сюмсие мынон сюрессы трослы вакчигес луиз, татын Калмез шур вамен выжез усьтӥзы. Ваньмыз пӧрмиз йӧскадь. Исак школаын удмурт кыллы сӥзем «Йӧскадь» нимо ужрад ортчиз. Со Балезино ёросысь удмурт дышетскисьёсты огазеяз. Улосчиосмы дунтэк яке дунтэм эмъюм басьтыны вуоно арын шаерамы 1 миллиард манет висъяськоз. Та сярысь туннэ Кун Кенешлэн сессияз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов ивортӥз. Ар йылпумъяське, Конституция чакламъя, улослэн кивалтӥсез котьку ик толсуре калыкен быръемъёс азьын элькунын огъя югдур сярысь доклад лэсьтэ. Маин аспӧртэмлыко вал таиз ар, ивортоз Юлия Александрова. Тупен-тупен но радызъя мултэс кылъёстэк вуоно ар сярысь. Вакчияк тазьы шуыны луэ Александр Бречаловлэн докладэз пумысен. Ортчись арлы йылпумъянъёс туж ӧжыт, ваньмыз кайта сярысь. Кыӵе объектъёс лэсьтӥськозы шаерысьтымы котькуд ёросын но карын, элькунлэн тӧроез пыр-поч вераз. Со объектъёс пӧлын школаос но, нылпи садъёс, эмъяськонниос но, культура юртъёс, спорт огъетъёс но сюресъёс. Нош вуоно ар Удмуртия понна огшоры ӧвӧл. Главалэн, шуом, докладэз со ещё раз настроить каре вань калыкез, что элькунмы асьмелэн 100 арзэ пумиталоз выль объектъёсын. Элькунлэн тӧроеныз пусъем котькуд объект — со калык сярысь сюлмаськон. Нимаз адямилэн улон-вылонэзлэсь ӟечлыксэ ӝутыны тыршон. Александр Бречалов та ласянь мукет тунсыко кичӧлтонъёс но лэсьтӥз. Туннэ нуналлы ивор вуиз, нырысетӥ классысен 11-тӥ классозь пиналъёс, кудъёсыз вордӥськемын трос нылпиё семьяосын, дунтэк сиськыны быгатозы котькуд школаын шуыса. Мон малпасько, со туж умой юрттэт луоз. Вашкалаос юнме шуиллямтэ: макем нылпи уногес, сокем семья кужмогес. Алнаш ёросын трос нылпиё семьяосы сюрслэсь ятыр. Озьы бере, калык ӵуказе нуналэ учке. Ну, туннэ туж шумпотымонэз вал, что инициативное бюджетированиен суммаос будозы шуыса, нацпроектэн азьланяз ми тоже озьы ик ужаломы. И ми, Алнаш ёрос, туж умой ужаськом туннэ инициативное бюджетирование, ми туннэ куинетӥ интыын луиськомы, субсидия кудзэ ке басьтӥмы республиканский бюджетысь, малпаськом, вуоно арын но озьы ик ужаломы. Вераны кулэ, депутатъёс, кун но интыын ас коже кивалтон ёзъёслэн кивалтӥсьёссы сяна, туннэ сессие пыриськизы дано улосчиосмы, калык вӧсьлык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Спортлы самый главный. Вань стадионъёс, вань лыжной базаос. Тани али туж кылӥ, шумпотӥсько, плавательный бассейн асьмелэн ещё республикаын, 50 метр ӧвӧл на бассейнъёс, бассейн вераз уже, что сое быдтозы. Самой, мон али шумпотӥсько, со луоз шуыса. Ледовый дворецъёс пуктыло. Мон малпасько, туж умой спортлы. Валамон, докладын пусъем ужрадъёс но объектъёс быдэстыны чаклам ужъёслэн ог люкетсы гинэ. Улонэ пыӵалозы-а соос, герӟаськемын кивалтон ёзъёслэн кыл кутонэз валаменызы но шаерамы улӥсьёслэн кичӧлтӥсь луыны быгатэменызы. Александр Бречалов чакламъя, вакыт шаермы понна пусйымон, со быгатонлыкъёслэн дырзы. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Иворъёс». Докладаз ик элькунлэн тӧроез косонзэ но шараяз, со эмчиослэн тырмымтэенызы герӟаськемын. Та вакыт шаерысь больницаосын ӧжытсэ 250 эм ӧнерчиослы кулэяськон вань. Южтолэзьлы элькун кивалтэт та ужпумез сэрттонъя радлык план дасяны кулэ. Нош юанэз быдэсак сэрттыны ньыль ар сётэмын. Ярослав Семёнов та ужпумъя валэктон Кун Кенешын ик сётӥз, пусйиз: юан секыт. Мы будем использовать опыт других субъектов. Мы понимаем, что для этого необходимы дополнительные финансовые инструменты, механизмы работы с нашими студентами, которые учатся. И поэтому мы, когда будем готовы представить эту работу, то в следующем году наши результаты совместной работы и исполнительных органов власти, и депутатского корпуса представим на рассмотрение. Тазалыкез утён йӧскалык ӵектос чотын шаерысь тросэз эмъюртъёс вужмем тӥрлыксэс воштыны быгатозы. Та уж кутскиз ни. Туннэ, кылсярысь, выль рентген но маммограф вуиз пыктос висёнъя эмъянъя элькун диспансере. Маин со висъяське, тодэ Роман Вагинов. На пленке изображение, оно, как вы видите, статично, с ним ничего не сделать. в отличие от цифры, где мы можем поменять яркость, контрастность, увидеть более тонкие структуры. Тазалыкез утён йӧскалык проект чотын элькун больницаосы выль эмтӥрлык лыктэ. Онкологи диспансере, кылсярысь, вуиз выль рентген аппарат. Нунал ӵоже со ог 100 пала висисьёсты эскерыны дась. Вуж эмтӥрлыкен сое уд ни ӵошаты, со котыр ласянь умойгес. Ужан кутским кык арня талэсь азьло. Туж кельше. Маиз мукет, маиз кельше? Туж кельше, снимокъёс ӵаляк лыкто шуыса компьютере. Можно сразу врачлы возьматыны. Азьло снимокъёс лэсьтӥськом вал плёнкае. Плёнкаез нуиськом вал лабораторие. Лабораториын со проявиться кариське вал. Сэре гинэ вайиськом врачлы. Воштӥськонъёсты нырысь ик шӧдыны кулэ огшоры адямиос. Выль эмоборудование ӝоггес, пайдаёгес ужа бере, диагноз но ӧнерчиос ӝоггес но шонергес пуктыны быгатозы. Нош со висисьлы бурмыны тросгес луонлык сётэ. Та онкологи диспансере ик вуиз выль маммограф, али сое интыян ужъёс мыно. Ӝоген со но калыклы пайда ваёз. Давно мы этого ждали, собственно, дождались. Многие аппараты уже просто были латаны, перелатаны, многократно ремонтировались, уже некоторых запчастей просто нету. Всё оборудование, которое мы сейчас получаем, которое нам устанавливают, это всё цифровое оборудование, всё по последнему слову техники. А в любое время дня и ночи посмотреть рентгеновские изображения КТ, МРТ, УЗИ в единой базе. Очень удобно. Эмчиос та воштӥськонъёслы туж шумпото. Ар пумозь вуоз на выль УЗИ аппарат. Та выллем воштӥськонъёс тазалыкез утёнъя йӧскалык проект чотын матысь куинь ар ӵоже мынозы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарын ужаны кутскиз арлы быдэ радъяськись «Тёплый кров» проект. Со улсын улон интытэк кылемъёслы мерлыко юрттэт сётон центр ужзэ мытӥз. Интыяськемын со Воткинское шоссе урамын. Ложимся спать, ну, одежду под голову. И можно ещё коврик взять, если хочешь, укрыться можешь ковриком. Вот и спим. Ну, как бы тепло, не на улице всё-таки. Та воргорон урамын улэ. Озьы пӧрмиз: улонысь кошкиз кузпалыз, нош солэн пиез квартиразэс вузаз. Бӧрысь со ыштӥз ужзэ но. Ульчаын ньыль ар улэ ни. Тужгес но секыт толалтэ. Соин но вить ар ӵоже ини епархия кичӧлтэмъя Ижкарын «Тёплый кров» ӵектос улонэ пыӵа. Татын улонниостэк кылем адямиос уйзэ кӧлыны, сиськыны быгато. Соослы сёто дӥсь но пыдкук, кулэяськисьёслы ӵекто эмъюрттэт. Но вераны кулэ, та адямиослы юрттыны быгатэ котькудӥз шаерамы улӥсь. Татын шумпотыса басьтозы сиёнэз но, дӥсез но. Нош Орловской черкогуртысь улӥсьёслэн ёрос центразы Сюмсие мынон сюрессы трослы вакчигес луиз. Татын бадӟым объектсэс выльдӥзы, калмез шурмамын выжез. Лэсьтӥськисьёс берпуметӥ пусъёсты утялто. Туннэ нуналысен Орловской черкогуртын улӥсьёс выль выж вылтӥ ветлыны кутскизы ини. Объект 60 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Рос-прос тупатъянъёс та дырозь ӧй вал, ужъёс кык толэзь котыр мынӥзы. Ёрос центрын но гуртын улӥсьёс понна та валтӥсь объект луэ. Ну, туж шумпотӥськом, мост каризы шуыса. Кулэ вал-а со? Очень, туж кулэ, туж кулэ объект. Мостэк милемлы укыр секыт татын, шакта мостэк. А куке лэсьтӥзы, тани кытчы ветлӥды? И милям отӥ круговой вань на ик сюресмы, через зон, отӥ дальше, но отӥ кыдёкын. Ватсаса уно иськемъёс ортчоно луылӥзы гуртоос выжез лэсьтон-тупатъян дыръя. Зэм, та выж Кам шур ваменэз кадь бадӟым ӧвӧл ке но, кулэлыкез солэн туж бадӟым. Это у нас короткая дорога с нашего села Орловское до районного центра. 24 километра здесь. Вот. И, значит, вот именно через эту дорогу к нам сюда и, значит, скорая помощь ездит, и пожарные службы все ездят, и это самое. В общем, мы очень рады и довольны, что мост у нас в таком современном обличии в настоящее время и безопасный. Выльдэм выжлэн кузьдалаез 100 метрез ортче, пасьталаез 5 метр. Ужъёслэн дунзы 7 миллион манет. Коньдон элькун бюджетысь висъязы. Но та объектэн гинэ Орловской черкогуртын улӥсьёслэн сюлмаськонъёссы уг быро на. Туж кулэ вылэм на нюлэс пыртӥ ортчись сюресэз но тупатыны, шуо гуртоос. Но ваньзэ радызъя быдэстыны тыршом, шуо ёрос кивалтӥсьёс. На следующий год мы планируем мост, также железнодорожный, но это в посёлке Кильмезь. Там достаточно давно мы его эксплуатируем, текущие ремонты там были, но там необходимо также провести капитальный ремонт для того, чтобы эту проблему решить. Выжъёсты выльдон ужъёс вуоно арысен «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосэ пыртэмын луозы. Удмуртилэсь курон федерал центре келямын. Огъя списокын куать выжъёс. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 15 сюрс манетысен 350 сюрс манетозь субсидия басьтыны быгатозы автомашиназэс газэн ужаны выжтыны соглаш луэм водительёс. Та иворез шараязы промышленностья но вузкаронъя элькун министерствоын. Программа вуоно арысен ужаны кутскоз. Министерствоын валэктӥзы, та ужкагазъя автомашинаосты метанэн ужаны выжтыны ӵекто. Уг яра сураны пропан-бутанэн, ӵапак та газ али ӵемгес кутӥське, метан дуногес луэ. Со сяна ӧжытгес заправкаос но. Но вуоно арысен та ӧрез но азинтыны чаклало. Туэ ини одӥгез заправка усьтӥськыны кулэ Ижкарын, нош вуоно арын Сарапулын, Эграын но Уваын. Та егитъёсты ӝутыны басьтӥськем муртъёс 120 миллион манетозь дотация басьтозы. Куронъёсъя шаерамы метанэн ужась заправкаос 25 луыны кулэ, али соос укмыс. Туннэ тодмо луизы школаез йылпумъянъёсын гожтэм сочинениосъя дунъетъёс. 11-тӥ классэз йылпумъясьёс ужзэс 4-тӥ толсуре гожтӥзы. Сочинение понна вылӥ дунъет — со зачёт. Со бӧрсьы гинэ выпускниклэн мукет экзаменъёсы сётыны луонлыкез кылдэ. Зачёт ӧз басьтэ 1 процентлэсь ӧжытэзгес егитъёс. Соос эшшо одӥг пол сочинение гожтозы. Нуналъёс тодмо ини: 5-тӥ тулыспалэ яке 6-тӥ куартолэзе. Ваньмыз пӧрмиз йӧс кадь. Балезино ёросысь Исак школаын удмурт кыллы сӥзем «Йӧс кадь» нимо ужрад ортчиз. Пумиськонэ вуизы Балезино ёрос школаосысь бадӟым классъёсысь удмурт пиналъёс. Соос нуналзэс удмурт кылын йӧс кадь вераськыса ортчытӥзы. Кызьы пӧрмиз ужрад, Елена Плотникова вералоз. Таӵе кужмо ӧтёнэн кутскиз ужрад. Пумиськонлэн валтӥсь ужпумез — туала будӥсь егитъёс пӧлын удмурт кылэз гажан но сое утён мылкыд пыӵатон. Соин ик Ижысь куноос но ӧтемын вал, соос мастер-классъёс сётӥзы. Ӧръёс пӧртэмесь, пиналъёс ӝуась синъёсын учкизы лыктэм куноослэн быгатонлыкъёссы шоры. Алексей Пикулев кырӟан-гожъян ӧрезъя мастер-класс сётӥз. Каръёслэсь кыдёкын улӥсьёс, ну, районъёсын улӥсь школьникъёслы со туж тунсыко. Туннэ, может, мынам аслам ӧз гес пӧрмы, кызьы мынам потэ вал. Малы ке шуоно, дыр но ӧжыт вал. Мар адӟытэм потӥз, ваньзэ ӧй быгаты. Но малпасько, нылпиослы вал тунсыко. Ну, азьланяз ужен, сыӵе ужен варемзы потӥз ке, вазиськемзы но мыным луоз. Нош «Ӟечбур» газетысь журналистъёс пиналъёслы йӧс кадь ужрад улсын газет лэсьтыны дышетӥзы. Ну, просто сыӵе туж бадӟым энергия басьтӥмы, газетмылы выль кыӵе ке амалъёс но, малы ке шуоно, милям вал ужмы, ну, милям вал туннэ пичи редакциямы, кудаз ми йӧс кадь «Ӟечбур» газет поттӥмы. Шулдыр вал эктӥсьёслэн висъетазы. Дышетӥсьсы, «Чебеляй» студие ветлӥсь усточи, удмурт эктонлэсь яркыт тодметъёссэ нылпиослы усьтӥз. Усто возьматӥзы эктонъя мастер-классэ пыриськем нылъёс но пиос юнматэм тодон-валанъёссэс сцена вылын. Та удмурт ужрад туж умой пиналъёслы, малы ке шуоно, соос быгато асьсэзыз та ужрадын возьматыны, кыӵе соослэн быгатонлыкъёссы вань. Актёр устолыкъя тодон-валанъёс сётӥз Йӧскалык театрысь артист Максим Князев. Озьы ик пиналъёс тодматскизы радиоужен, ивор гожтыны дышетскизы, шонер лыдӟиськыны. Дышетски, кызьы вераськыны радио пыр. Сэре дышетӥзы, кызьы, это, ӟеч вераськоно, кызьы подготавливаться кариськоно, это, радио пыр ке вераськоно. Исак школа огазеяз Юнда, Побъя, Люк, Эркеш, Узякар, Быдыпи, Каменное Заделье школаосысь дышетскисьёсты. Ужрадлы пиналъёс толэзь талэсь азьло дасяськыны кутскизы ни. Азьло снять кароно вал видеоролик, кызьы йӧс кадь мынӥсько, йӧс кадь Исаке шуыса. Таӵе малпан лыктӥз, ку учкимы Пётр Пушкинлэсь видеороликсэ, «Элькуновидение» кызьы мынэмзэ шуыса. Малпамы, малы ми но озьы быгатӥськом шуыса. Пиналъёслы яраськиз. Озьы ик мем кылдытонъя конкурсэ пиналъёс пыриськизы. Йӧс кадь ужрад йӧс кадь пӧрмиз. Табере радъясьёс азязы вуоно арлы ужпумъёс пукто ни. Балезино ёросын удмурт кыл кужмояны кулэ, лыдъяло Исакысь дышетӥсьёс. Елена Плотникова, «Иворъёс». Нош вуоно арын «Театральное Приволжье» фестиваль Удмуртиын ортчоз. Тунсыко но яркыт ужрадын вормисьёсты та нуналъёсы Нижний Новгородын пусйизы, отын ик фестивальлэсь пуссэ элькунысь мынэм делегацилы сётӥзы. Тодады вайытом, «Театральное Приволжье» фестиваль асьме округысь егитъёслэсь но нылпиослэсь театръёссэс огазеяз. Туэ ужрадэ 483 коллективъёс пыриськизы. Со спектакльёссэс адӟизы 150 сюрс учкисьёс. Вераны кулэ, та кыкетӥ инты басьтӥз Воткинскысь егитъёслэн коллективзы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выль нуналэн тодметъёсыныз тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.